Buenos días. Nuevamente estamos aquí para un video más. Hola Lolbe. Hola. Bisabel. Malo. Maloshan. Hoy vamos a cantar una canción que porque estas semanas estuvimos viendo textos recreativos con mis alumnos de la prepa. Entonces cantamos una de las canciones populares que es Una rata vieja que era planchadora. No es panchadora, es planchadora. Tengo una pancha. Por planchar su falda, Se quemó su cola. se quemó su cola. Se puso pomada y se amarró un trapito. Y la pobre rata le quedó un rabito. Muy bien. Pobrecita. Entonces, esa rata es pobre. Aquí tenemos la palabra otzil, porque si no fuese pobre, no sería planchadora, ¿verdad? Pues sí. Pero es una snook, que quiere decir que es grande. Otra palabra que tenemos aquí es stadsnook, que es para decir planchado, o sea, alisar o pasar algo encima de la ropa. Entonces, tenemos el verbo tatzik de planchar. Tenemos el verbo tak de pegar. Porque aquí en lugar de pomada pusimos kutbilshiu. Porque las medicinas tradicionales es usar diferentes hierbas, tamularlos. Y se hace como una pasta y se pega. Como una masa. Sí. Y también tenemos to, que es envolver. Y tenemos bil toa, que quiere decir lo envolvió. Y también tenemos molín como una palabra, porque trae tamulador. El tamulador. Porque la figura del tamulador, que tenemos una aquí, es que no tiene la corteza del árbol. Entonces es algo liso, es algo que no tiene la corteza. Y lo que le pasó a la ratita es que se quedó como un molín su cola. Entonces, ¿sabes cantarlo en español, verdad, Lulbe? Sí. Muy bien, vamos a cantarlo en español y después vamos a cantarlo en maya para que ustedes aprendan a cantar Una rata vieja que era planchadora. Dice así. Una rata vieja que era planchadora, por planchar su falda se quemó su cola, se puso pomada. Se amarró un trapito y a la pobre rata le quedó un rabito. Pobrecita. Ahora te toca leer esta pequeña historia. ¿La leo? Sí, por favor. Hunter otzil snugtwe. Letil hunter No. Tan otatsi unoke tuchuha unek Tutaka. Kutbil shiv kachan tubil toa. Le otzil snugtwe molinchahune. Muy bien. Entonces lo vamos a cantar así. Huntul osish nuk chue, letje huntul stats nuk, tano tats kunoke, tu chuha une. Tutak akut bil shiu, kashan tu bil toa, le osish nuk chue, molincha une. Aquí omitimos la i, porque decimos tan utats kunoke. ¿Está bien? Tats kunoke. Omitimos la i solamente para que no sea más larga la oración.
Entonces vamos a cantar una vez más. Dice así. Huntul otsil snuk choe, letie huntul stats nuk, tanutat kunuke, tu chuha une, tu tak at ut bil shiu, kashan tu bil toa, le osil snuk choe, molincha une. Tal vez podemos decir at molin une, o sea, como que quedó como un, así sin pelo, sin piel, su cola. Muy bien, recordamos que tenemos un grupo de Telegram, Para los donde, que se quieran unir. para los que se quieran unir, donde nosotros compartimos documentos y también enlaces de los videos. Ay, no traje mi cartera. Queríamos empezar de nuevo con los saludos y les agradecemos a Juan Manzani, Francisco Polvega y a Jorge Alfonso Pacheco por unirse. Espero que os la paséis súper bien en este canal aprendiendo más sobre el maya y las tradiciones yucatecas. Muy bien, muchísimas gracias. Nos vemos pronto con un poema para el Día del Maestro. Adiós. Hasta luego.